Kua tīmata kē ngā rangatahi Māori ki te whakatutuki haere i ngā kupu ākiaki a Kuini Ngāwai Hono i te pō, i te hui ā-tau a ngā tauira whare wānanga o te motu e kīia nei ko te Huinga Tauira, kei te Whare Wānanga o Waikato e tū ana i tēnei tau nei. Me te aha, kua āta noho ngā rangatahi Māori nei ki te rūnanga i ngā kaupapa pakihi, hauora, reo Māori hoki, me te whakaaro nui o rātou ki tua. Kōkiri! Arā noa ngā wero kei mua i ngā akonga Māori o ngā whare wānanga o te motu. Nā kou whakanui o te Kīngitanga, i ākina! Yeah! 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 Thank you! Hoi, kua tīmata te kōrero ki te whakatīnana i te kauwhau o Te Arikinui. Tino rangatiratanga tia tō reo, tino rangatiratanga tia tō hauora. Ā, i tūtaki au i ngā tumuaki o te Whare Wānanga o Canterbury, a Te Akatoki, i wānanga tahi mātou, ā, ko tō rātou tino hiahia kia tūwhera i tētahi health clinic. Arā, i wānanga tahi tātou, tērā pea ko au te pharmacy, oh, pharmacist, ā, ko rātou, Ā, ko Te Rina te midwife, ā, ko Wairāmia te psychologist. Nō reira, ēnei momo mea, ā, he pai ki te kite i te mea koinei ngā mahi mō āpōpō kia whakapakari ai i te hauora. Me te hikaka o ngā tumuaki nō Te Akatoki o Te Whare Wānanga o Waitaha. Ko māua ngā tumuaki o Te Akatoki, ā, ko tā māua tino whāinga mō tēnei wiki he, he whai wheako hou mō ā mātou tauira. Um, he tuatahitanga tēnei momo kaupapa mā rātou, um, te noho ki rō kaupapa uh, reo Māori, ao Māori, um, āe, nō reira, um, hikaka katoa mātou o Te Akatoki. And it gives us an opportunity as presidents as well to talk to other fellow presidents about how we can support our tauira um, and what initiatives they have as well. E waru ngā whare wānanga o te motu i tae ā-tinana mai. Ko te whakawhanaunga ai ki ngā, ki ngā tauira o, o ngā whare wānanga atu i, i Tāmaki Makaurau, me te mea hoki, ā, he, he tino pai tērā i te mea, ā, ka, ka āhei, he āheinga tērā mō, mō tō career, mō tō, mō tō ara e whai ake, e whai nei e koe. Ko Te Whare Wānanga o Waikato te hau kāinga manaaki manuwhiri. Āe, ā, ko tētehi o ngā wero i whārikihia e au, ā, ko te āhuatanga ki ō tātou mātua, ki ō tātou kaumātua, nā rātou ngā kaupapa Māori i whakatū i a rātou e tauira ana, ā, nō reira ko te pātai whiua, ā, ki a tātou katoa, ā, ngā rangatahi, ā, kei te aha tātou, ahakoa tēnei huihuinga, ā, e kotahi te wiki te roa, me uaua, Ka kitea tērā āhuatanga, ā, i runga i te mōhio i ngā tau kua hori, ko te waipiro, ko te tarukino, ia te pō, ia te pō te kai o te tauira. Ā, i puta ngā kōrero he aha te kai o te tauira ināianei rangi. I runga i te mōhio, kua whakarērea ērā kaupapa, ā, kua kai kē ko te āhuatanga, ā, ki te mana motuhake, ki te tino rangatiratanga. Whiua te wero ka tika, me te pātai ko wai mā aua tauira o mua. Pōtaka Maipi, Te Karere.